Nosotros estamos ahora mismo en Samaná. Vamos hacia la provincia de Santiago Rodríguez. El GPS dice que son 6 horas. Estamos con la copiloto. Y la idea es hacer una fogata al lado de un río. Amanecer. Sí, amanecer ahí. Sánchez. No vi la entrada cómo se llamaba, pero este tiene que ser. O este Villarriba y el otro Villarribas. Profundidad para allá. A ver. Miren cómo están los plátanos ahí, miren. Como hay piña. Y no. San Francisco, 41 kilómetros. Uy. Ay, la Sí. Y mira cómo están los dulces ahí para la gente que le gustan los dulces. Circunvalación. Esa es una mano con un cacao. Cruce de Cenoví. Después de 800 pueblos, nos incorporamos a la autopista Duarte. Vamos a coger por la circunvalación, ¿verdad? Pero ahí en el fondo ya se ven los edificios. Bueno, gente, el café. Tú verás que ven a ver ya. Ven a ver. Ven a ver. Miren, gente, escuchen esto. Si hay algo que para acá hay mucho, son las vacas. Este pueblo es ganadero y productor de leche. Dani, ¿usted vende pollo o algo? Yo vendo pollo, pero no hay ahora. Ok. Ahí está bien. Eso. Ya. Deme un sobre de pimienta. Una pimienta. Deme 2. Llevo que son muy chicos. Deme 2. Pero lo tiene ahí demasiado. Sí. Especia. ¿Veis la pimienta? Sí, ya. Eso es una cueva de cucú. ¿Ver qué? ¿Es cebolla? Entonces, miren, gente, ven, esto es aquí la entrada de donde Roge, la caña, las casas que están allá, las cabañitas. Esa hierba se llama hierba de Pascua y anuncia la llegada del frío. Bueno, obviamente es un frío simbólico, porque qué frío puede ser. Miren un árbol lleno de naranja allá donde está. Ojalá. Está lleno de naranja. Yo decía, era rojo. Mira, el ganso, mira qué ápero. Miren, señores, qué fruta más rara. Miren, más tarde le voy a mostrar esa fruta. Bueno, gente, entonces vamos ahora a ponernos la ropa del monte y irse para el río, hacer la fogata ya. Son las 7 de la... Déjame ver qué hora es. No, como las 6:30. Como las 6:30. Hacemos la fogata ahí y vamos a ver hasta qué hora duramos allá. Vamos a cocinar, vamos a pescar, vamos a... todo. Una uyama ahí. Vamos a enseñarle cómo Roge saca yuca. Así que Roge saca una mata de yuca. Roge, ¿cuántas libras tiene usualmente una mata de yuca? Pero más o menos tiene 5 libras. Oh, está bien. Está bien, ¿verdad, Alberto? También. Claro.
Eso es. Aquí, pero con la hora fresca. Yo no trabajo con la hora caribe. Ayer cogí yo un calor fuerte, vale. Ahí viene. Alberto. Wow, mira, se partió una gran... ¡Ea! Mira que esa sí es grande. Salió monta esta. Sí, sí. Miren el río. ¿Es para allá? Sí, para arriba. Miren el río. Mira, parece que hubo una crecida hace poco. Ah, sí, la crecida que dijo Roger, que se le llevó la bomba. Hubo una crecida que dejó a Roger sin bomba de agua, porque Roger a la agua de aquí. Y ese árbol se cayó también ahí. Aquí es que vamos a hacer la fogata. Aquí. Bueno, gente, ya estamos prendiendo. Y está lloviznando. Está lloviznando. O sea, yo espero que no. Vamos a pelar la yuca, se llover. Y nada, esperar que pase. Es una nube pasajera. Vamos a esperar que pase para prenderlo otra vez. Bueno, gente, son las 8:15. Y de verdad le digo, que cayó un rayo, pero un rayo que se iluminó toda esa mierda, toda esa cosa. Y ahí... Oiga, yo no puedo comer eso. Señores, miren, eso es el resultado de la vaina. Eso está buenísimo. Eso es yuca con pescado desmenuzado por arriba, a la pimienta, al limón, al orégano, al ajo. Pero eso está sensacional. Cuando se enfríe más, mejor se va a poner. Está loco, muchacho. Miren. La crecida que hizo el río. Cuando estábamos 2 minutos. Donde estábamos ahí grabando. Mírenlo ahí. Baja más, por favor. Baja más, vámonos. Tú, baja más. Vamos. Por ahí, ve. Mira, vela aquí está, ve ahí, vela ahí mismo, ve. Vela ahí el agua, vela ahí mismo. Vela ahí, ve. Vámonos. Bueno, gente, ustedes no van a creer. Ustedes, eso que se escucha es el río con crecida. Es el río con crecida. Nosotros nos metimos rápido para la altura cuando lo escuchamos, que el caballo dijo que venía. Pero apagó la estufa, bueno, la fogata que estábamos haciendo, todo, lo sacamos todo y logramos escapar. Pero es así, es así. Y miren cómo se ve el río, mira cómo creció, mira hasta aquí, Roger, mira hasta aquí. Ven a ver, Alberto, Yaji, ven a ver. Miren hasta aquí. ¡Wow! Nosotros estábamos allá abajo. No, ya se queda teja aérea ahí, porque yo la voy a hacer ahí. Miren, gente, esto es una crecida. No es que ya de aquí, ¿no? Esta es la fuerza de la naturaleza. Miren. Bueno, gente. Me acabo de levantar y vamos a bajar al río. Mira el río, Roger. Ayer subí hasta aquí. Hasta aquí, mira. Llegó hasta aquí, siguió subiendo, mira. Subiendo porque cuando no estaba ahí, ¿no? Gente. Mire, subió por aquí. Todo eso lo subió el río, miren. Wow. Alberto, tú sabes que te cae ahí. Tú sabes que eso te rebaló. No, dice descalzo. Sí. Ya. Mire. Te vas a rebalar. Sí, mire. Vete, aprende ese tigre que yo vea. La punta lo debo claro. Sí, pero yo lo que no quiero es llegarle que me llegue el pantalón. Ya. Wow, miren, gente.
Mira lo bonito que amanece. Eso sí es chulo, Roger, porque la arena queda limpiecita. Mira, mira, mira. Miren, gente, cómo amaneció el río. Así, casi no. Ustedes ven cómo, ustedes se acuerdan cómo estaba ayer. Miren cómo está hoy. Roger, vamos a ver, nosotros teníamos los globos. A ver qué quedó ahí. Déjame rebajar los pantalones. Ajá, ajá. Mire, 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 mire. Mire, gente, aquí estábamos. Aquí fue que cocinamos ayer. Aquí fue que llegamos de noche. Mire cómo está la arena toda saturada de agua. Miren. Miren. Miren, gente, miren. Esta es la playa que nosotros estábamos aquí, ¿verdad? Esa, mira, Roja, estos estaban afuera del agua. El agua entraba por allá. Y el fogón era ahí. ¿Qué es? ¿Una porcelana? Ah. Sí. Miren, aquí. Aquí teníamos los blue. Sí. Pero claro que te la lleva. Y mira, y no está tan fría el agua. Sí. No, yo me voy a tirar. O sea, yo no me puedo ir sin dar mucha chapuzón. Yo no me puedo ir sin dar mucha chapuzón. Claro, sí. Señores, sin agua aquí cae esa agua, no mismo lleva. Por ahí subimos, miren. Estábamos aquí, y cuando el río venía que sonó, agarramos todo y subimos por aquí. Miren, por aquí. Aquí. Mira, Roger, hasta dónde subió hasta ahí. Sí. Hasta esa línea ahí. Se ve la línea. Ajá, por ahí subimos.